sim hon ahi jeh hin. Akah akah in ahung kingolsah teng le, a u hon ahin houset teng le ka ja nom ji lou ahi. Adehset in ka sumil lou hi. Khatvei hi ka pa hin latrine a hi apum akhihsah ahi. Chu kei le seipoi ibolsah hon. A latrine sung chu tai ka khut na ka khu ding hon. Chun gel chu hung hin chule khatvei jong hi seipoi hi apotdoh in kei le Thangkholen chu chunga lunghang kit in ka pa hi hiti hin aum in ama hi. Ka gel a le naote ho lah jong ama hi adon peh le adon bangin, khulanga a upa jong asei chanseh in ache louna te jong aum poi. Tah kipuna pen hi ahile, hilanga, itei bang tah a, akijam thei lou pa hi hiche kipuna ahi. A upa jong mi jouse aboipi, ahivang asopi boi thei, boi thei lou ahitai. Hiche gal le tol jing ahi. Hiche jeh hin, agel jeh ahile. A upan, ama boipi, ama boipi jou lou iti teng le, tamtah kanei jing, hijongle. Ipa kilo ta ham. Tahi kigel lha ahi. Hiti jeh in ama dammo hi themkhat kahin sei nom in. Amasa a hi sa kasei lou na chu. Doctor ipi ham kahe, clinic khat na hi apui ahi. Ama hi scrub typhoid le, typhoid mo le ahi. Ahile scrub typhoid mo chu lou, thisan jong avah ni atin, a upa jong kan tin a phone a thisan jong hi bottle khat ham ni ham hi kapeh u ahi. Hiche chun doctor nu chun hilai lam u le sum ache behseh ni atin. Aphadan a kahin soldoh u ahin, ahivang chu achu akeng pong hung kipan ahitan. Ol ol a hung pha ding ahi ati ahi. Ahile chomkhat lam u le hung khohse kit tai. Avel vel a hi heve hin doctor la pui jin, kakihou jing kei ji hon. Akiche thei lou vang a chu kalungkham ji ahin. Akah le kiphone phone le jou le ithei da diu ham tina kom jong um jin. Kalungkham ji chun kaphone kit le ama hin, He o, district a kapui e atin. Khatvei jong hi, Chingplang koma jong hi apui ahin. Apui ahile, Chingplang hin gampam a pui uvin atipeh in. Agampam a pui ding chu ivet le, ama condition toh ahithei lou phat na chu ama jong, district a chun apui kha ahi. Ahile amu le, ipi ham tamtah abol uvin, a um a hi tui um hi atin. Ahile CT scan a chu vet le tui hi mun khat na um lou. Abeh beh a hi neocha cha hi um dan ahi. Ajop thei lai pen jong chu um kit lou. Pun khat chu ajop uva test abol u. Ahi jong chu ipi ham ti jong kihe thei kit deh lou. Ahile ta chu um kit ta phat lou le phat na hi akipuidoh kit nei tai ma hin. Akipuidoh kit in a umpi kit le. Chomkhat jou hin ahung hao pui thim khat chun. Hun ni pansa hi district a pui hi, apui kit na hile, cha hi chest langa specialist khat koma asol in, Silmat na ho, kol ho hi atin. Ama koma chu che ahile, ama hi a heart lang jong aboi jin, a lungs lang jong atong khai e atin. Colonoscopy to echo ati pa khu. Check, ibol diu hi atin. Ama chun aboi behseh a chun geldoh kit talou ji chun. Ahin dalhah kit. Sum le pai jong chu hahsa thim him tin ahin dalhah kit. Ahile hung kit in. Ahile chomkhat jou a hi, atuti kit khat na chu, jan hi a chu colonoscopy chu kila jou hih jongle, echo beh chu kila hen ta he ati le. Tu jingkah jou ahi, ati ahile hin. Hilai a thei tu ponte, district langa che uvin lang oxygen toh vang gabe tauvin tahi asol toh ahitan. Alhun uva hita chu kichai pai ahi. Hiti hijin, hevin jong amasa chunga 70,000 val lang asai hon in, aban ban in test tampi abol jiu hin sum ijat ham khat achai tan, hevin jong kapahcha mama jin hin. Keiho koma hin sei ding ati le, pao ho, keiho hin pao ho hi kaboipi kit u ahin. Ama jong hi isei le im kibang ahin, ama jong hi rehab ma kikoi ahi jeh ahi. Amasa chunga chu kampu tenin athotna, tu chunga hi mamai te, akit le keini kahi te hi. Hitia hi kaum jiuva hi ama hin, keiho koma hi ama hin sei ngam behseh lou. Ahivanga chu hitia chu aman he o, nanga hol le tui thei kahol in kape tai atin. Nikhat chu, kanu hi ahin phone in, khulanga themkhat ve in kithopi hon ati phat in, amang le keini chun kahol khom hon in 20 ham khat hi kathot hon ahi. Hita chu hahsa tah a kikimang ahi, hijongle Pathen in damna peh teitei in tia kigel ahin. Chule khatvei jong kasei hai khat jong in. Janhi a chu kakheu lhon ahin, heve ahithei a le amani jong kagot ti ati ti jeng in, ipui va pha hi ham kati le. He o, hithei ponte, a condition hi pui mong mong in kipui thei ponte. Ipi hijongle hitin kijen intin ahung phatdoh ma le puina thei jongle puinau te ana ti in. Henge chuchu hijongle aphai tai kakheu lha lhon le. Jan lha chu lal lha a hitia chu tu jingkah hi kichai tai ahi in. Hiti jin, amani hospital a ga cha ga kimanchah dan chu kahet kham kham chomcha kahin sei ahi in. Hiti jin, kipah behseh in keihon imacha lethuh ding nei jou pouvin, Pathen in nachung cheh uva hung jouse phatthei naboh tauhen, kakipah e.